Enda gundala-gundala. Jadi nai bas taneh Karo enda lit me sada kerajaan si cukup megah, rakyatna pe makmur, janah rakyat enda pe keleng kel atena nganin kerajaan enda. Jadi adi kerajaan tentu lit raja, lit ka me permaisurina, ndehara raja, lit ka panglima si njaga-njaga raja ras kerajaan enda kerina. Lit ka sada anakna diberu si seh kal mberuna, mejile ka, meparas. Ngena kel ate kalak e nganin anak raja enda. Ersura me kerina anak perana bas sada kerajaan enda ndai ndeherisa anak raja enda. Tapi dalan-dalanna seh serana sab lit usur panglima si njaga-njagaisa. Jadi lit me sada anak perana enda si beluh, janah adi nai ningen mehantu, ban ngena atena nganin anak raja enda, ibanna me bana jadi sada perik si gurda-gurdi. Seh jilena, ikurna meledang, rupana pe mejile. Jadi ideherina putri enda melemuk ia, putri enda pe enggo ngena atena nganin perik si gurda-gurdi enda. Jadi iasuhina, e me usur temanna ergurau-gurau. E maka pindokenna me man raja gelah iban sada gendang si meriah bas kerajaan enda, iundang me kerina keluarga kerajaan pe kerina iundang, rakyat pe iundang, gelah banci ban gendang. La toganen kata anak raja enda, iueken raja ras permaisurina, iban me gendang. Jadi, i bas gendang enda erguro-gurolah anak raja enda ras manuk ndai. Landek ia, meriah akapna, raja pe landek, permaisurina pe landek, panglima ndai pe landek. Adi panglima enda pe la kurang hantuna. Jadi putri enda ersura-sura kel ia ngkuitsa usur ikur perik si gurda-gurdi enda, sabap ban jilena uga nge ndia adi kukuit atena. E maka dingen ia landek e, iayakina me rusur ikur perik enda. Jadi, isilah-silahken perik enda ka, janahna landek kerina. Isilahkenna, isilahkenna. Jadi, pas seh waktuna, lanai tertahan putri enda. Lanai tertahan anak raja enda ndai. Tangkapna ikurna ndai, idekdekna atena, kumat me si perik enda ndai. Ngamuk ia, sengamuk-ngamukna, e maka gendang enda ndai enggo guntar, enggo kiem kalak e kerina. Angin kaling sungsung pe enggo metereh, gendang pe enggo lanai erturi-turin, enggo seluk kerina. E maka enggo guntar je, iayak-ayak manuk enda me anak raja enda. Ku ja pe ayak-ayakna. Tempa-tempa bagi ibunuhna me atena. Reh me je si panglima ndai. Ia dagingna galang bestang, ia me si ngelawansa manuk enda ndai. Ku ja pe ayak manuk enda, ayak perik si gurda-gurdi enda, anak raja enda, je usur panglima enda ndai. Perban panglima enda pe si mehantu ka, itangkapna me si manuk enda ndai, italukenna, iperpedemna. E maka enggo tenang ka mulihi. Jadi, jenari iterusken me gendang ndai perban enggo manuk enda enggo gempang, enggo melemuk mulihi, terusken gendang alu meriah. Seh ngasa 7 wari 7 berngi, ergendang terus ban riahna. Si manuk enda ndai enggo sedih lalap. Sebab ia lanai banci mulihken ku anak perana, ku jelma, sebab memang pantangenna kal ndai ikuit ikurna enda. E maka ia enggo tetap jadi manuk, tetap jadi main-mainen si anak raja enda. Tetap ia jadi kekelengen anak raja enda, seh ngasa seterusna. Jadi endam gundala-gundala, si lit pe topengna jenda, iban jadi tarian, endam gundala-gundala. Bujur.